Hello. Etu piche laga etu dhan tu sob manu para dikhi ase. Sabi, kiman bia hoina ase. Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi moi apni khan ke moi la video te welcome kuri ase. Aro aji tu khushi laga kotha tu hoina, bishi mon dukh laga kotha ekta ase. Aro eman sal sal kam kuri kena aha laga kheti dhan tu hawa mari kena pura giri kena ase. To apni khan dikhi kena jabo. Aro moi la uncle ase to. To tai to eman sal dukh pai kena aise. To ama khan tai khan karne ki kuri dibo lage? Pratana lage tai khan karne. Aro nai nai koile bi eneka la dukh te to, dukh family te to eman tak dukh pai kena kha lua olaise. Etu ke hawa pani para bia kurise. Galti to manu laga nohoi. Hoile bi dukh manu ke eneka la thaka ke to government khan para olop to madad sadad to dile bhal. Olop solop to sai dile bhal. Kile khushi hobole bishi nohoile bi khushi hobole soman olop solop bi sai dile bhal bhabna kuri ase moi. Etu karne kina hoi kena tai kiman dukh pai kena aha la ase, etu karne tai ki ki bhabna kuri ase, etu ekbar kotha kobole uncle ke dibo. Nang ap taphang tai tai dong aga sa cha tai ne pong gong la ngui me nang. Kuya, apong le gong la ngui pu ala sen gang ni la kuya te phang sa ai tai. Ala lot ko lot sa tai le kuya ala tai tai. Ate kuya tem sa ai si le van pe ja tai ga. Etia uncle para koa kotha to ki ase koile to, tai eman sal sal tai bi kam kuri kena aise. To ama khan ke to manu nisna alag thaka bi nohoi, kheti kuri kena khala ase. Sal etu ek sal pura to etu dhan eneka biya howa piche te ki khai kena bohibo na koina bishi mon dukh laga kotha tai koa etu koi dia ase. Aro mama nang gai chang tai gai apa tai jana. Kuya aga ani e to me pura le alaman gai pua aga lo sa pua man mai le ila kuya mong tela tela mo tai. Yungwan ne mok mok pate, hathi mok pate, yungwan mok pate, kuya van pita tai tai le. Aga kuya ni kam pu. Etia tai koa to etu sal laga summer. Sun mara, pani gira na jani na tai bishi dukh pai kena aise. Etu upor te dhan eneka biya hoa pra tai bishi mon dukh hoi kena kanda. Isor pra laga naam biya kuribole bi na pare, Saitan laga kotha kobole bi na pare, manu ke bi galti ase koi dibole bi na pare kena. Tai laga mon dukh hoa, tai kanda to tai honai di ase ama khan ke. Ko nang mama cham ke. Agama, kuiga ya pua, aga sa a pale ko mai ai. Aga sa a, yungan pha ko mai te. Aga dai ko men na pha ko mai te yungan na, ala yungan mo pate hathi mo pate ko ne man ting ate pa ala mo la ko ya, lo sa tai. Ate pa aga, government na ko te duk sang ju ko mai se tai tai. Dhan tu pura eneka giri kena biya hoise. To sal sal kam kuri kena dukh pa laga dhan tu eman tak biya hua tu ki kuribo na? Ama khan school puri kena exam bhal para nidi kena fail hua nisina hi hoi jaise tu. Malik kiman loss khaise. Malik khan bishi dukh pai ase etu karne. Kena kuribo na koina ekdam tension te buhi ase. Ki khabo eman tak biya hua piche te. Hawa ahina pura dhan tu biya kurise. Etu karne ama khan bi puisa suisa line te madad kuribo naparile bi pratana te etu khan la family karne madad kuribo lage. Aro thaka manu khan, thun manu khan, government khan para bi etu nisna khan ke tu olop tu sai dile bi bishi bhal hobo naki bhabi ase. Eman tak dhan eman biya hua piche te tu ki khai kena bohibo manu? Sabi. Pura girise. Hawa pra. Hawa pra giri kena biya hua la majo te aro pani gira pra dhan tu mati la bitor te pura phuchi ase dhan tu. Sabi, kiman tak giri ase. Mane gira tu etu olop jaga hi ase. Etu hi upor te. Etu jaga hi ase, pura giri kena ase. Etu karne, etu khan laga family karne tu ama khan sob pratana ke madad kuribo lage. Aro thaka khan pra bi kunuba tu madad kuri dile bishi bhal. Main tu Nagaland la government etu khan pra bi olop solop tu morom pra etu khan la family karne tu sai dile bishi bhal ase. Kile public tu kheti kuri na khai kena buha khan ase. Etu ke dhan enaka pura biya hoise koile tu keneka kuribo? Ama khan bi sob manu awaz tu etu khan la family karne tu uthabo lage. Biya line te nohoi, morom pra etu khan la family karne tu sob manu pra sai dile bishi bhal. Iman tak biya kura tu ki khai kena bohibo? Sabi. Pura biya hoise. Dhan lobole nai nai. Kheti kiman ase, sob khotom. Hawa pra. Etu pra, morom pra, repeat, repeat koi ase. Etu khan la family te tu olop hoile bi tai khan khushi pabole, tai khan la mon tu khara nimite olop solop sai dile bi bhal ase de, koi kena ami khan ke moi request mangi ase. Iman tak dukh pai kena bhal howa la dhan ase, etu pura niche te pura biya hoina jaise. Aro etu olop jaga te bi, etu bi olop safe hoina ase. Etu age laga etu ekta family nohoi, aro bi, aro ekta log pai ase, tai laga bi bishi biya hoina ase. Etu karne ama khan ki kuribo lage koina moi aro tai ke ekbar kotha hudi kena jabo. Nanga aga sa tu pesa nanga pala tai te ya nanga bali ko mai aga sa tu pesa tai sama tai. Kon tham nga pa ta. Ta bali si la kon tham kan chang mong la ya tan tai. Tai koa tu ki ase koile tu, etu dhan tu pura giri kena biya hoa pra, kun laga naam te bi biya bi pabole laga nai, etu pra upai na thaki na kina bi na kuri kena, tai tu bishi tension tu biya ase, this time tu ki khai kena bohibo na, bhabna kuri kena, tai tu bishi tension tu bohi ase, mon dukh te, etu la kotha koi ase tai. Oto nanga eni la lam koi te government te holap jema ma ma te ka ke pite jana. Thang jam ya. Ani ala. Te ko hom te hang thang we ya tam be ngui ma sama yu. Sa holam ma rong ba ngui ko su. Nga ba ngun ma jam khong ko su. Ana government ala nang ai phai ma thang pha ma hom thang ma jam ai thang phai jam ai. Ana government hom ti ka ai. Etu ki ase koile ama khan share bi TV koi kena force kura lala bi nohoi. Hoile bi eneka public tu kitu olop solop hoile bi etu sai dile bhal. Enekai bhabi ase, aro tai khan laga dhan tu kiman biya hoina ase, moi etia ami khan ke sob dikhai dibo. Aro tai bishi tension te ase, etu karne ama khan eku dibole naparile bi, tai la family karne ama khan sob manu pra tai khan la family karne kiman family laga dhan biya hoi kena ase, etu eklai nohoi, bishi ase, aro bi dikhibo. Etu karne sob manu tai khan karne prarthana ke madad kuribi de, koina moi etu janai di ase. Aro dhan kiman giri kena ase, kiman biya hoina ase, hawa pra, hawa pani pra, etu sob tu etia dikhi kena jabo moi khan. Hello. Etu piche laga etu dhan tu sob manu para dikhi ase. Sabi, kiman biya hoina ase. Sabi, etu tak biya hoina jaina ase. Etu tu olop solop biya hua nohoi. Sob dikhi jabo apni khan video te. Aro etu malik tu etu ase. Aro apni khan ke prayer request lagi ase. Ek saal pura kam kura tu eman loss hua tu aro ek saal tu ki khai kena bohibo? Ena la tension pra malik tu bishi tension pra bohi ase. Etu karne sob manu prarthana ke madad kuribi. Aro moi kobole mon hua tu ki ase koile, Nagaland government pra aro kun pra hoile bi etu khan la family karne tu olop solop hoile bi madad tu dile ba. Kile koile tu eman tak mane government pra biya kura la tu nohoi. Aro kun pra bi biya kura la manu laga naam tu biya kuribole time chance nai etu te. Hawa pani ahina biya kura la ase, etu karne sob manu ama khan pra tai khan la family karne toh olop solop toh madad toh dile bhal, moi laga bhabna toh. Eneka bhabna kuri ase. Etu karne sob manu bi kineka kurile hobo na, etu dhan eman tak biya hoi jabo, ki khai kena bohibo na koina tension te bohi ase. Etu ki kurile hobo na koina ama khan sob manu para bhabna kuri sabo lage koina moi etu janai di ase. Aro especially etu dhan biya howa la family moi aji kiman dikhai ase, etu wala family karne toh olop solop bi sai dile toh bishi bhal hobo niki, Nagaland la government khan para bi moi bhabna kura la, apni khan ke request kura la moi etu janai di ase. Thank you. Hello guys, sabi. Eman tak etu alag family la ase de, sabi. Eman tak biya howa piche de bhat karne ki khai khai na thakibo. Sabi.